o ntse ena le nakwana ha jwale ke na le sebini se hlwahlwa haholo a qadile mmino ho tloa gale bonyaneng ba rona lebitso la hae o tsejwa e le Ntate Phoka. Ntate Phoka ke a leboha ha ile mona o ina le nna lenanehong la ka la Chefter The Queen of Talk. O tsebahala haholo. Ke kopa o konjetse hore lebitso lena la Phoka e ka ba ke mabitso a hao kapa ke lo tsebahanang ka lona na? Ha ke kgomo ha ke bitso le leng wala moratuwa. Ke na le lebitso le bitswang Phoka Spy 2 ke bapala bolo. Phoka ke la tswalo. Mosebetsing ka ba Phoka. Makgowa ha na ngola English. Ba hloleha ngola lebitso la Phoka. Ba kenya hamo. Ya ba Phoka. Well English ka hore ne se re ipatetse. Makgowa ba ga ke ba ga sa English. Ya ba ke ba Phoka ke kgomo ke bitso le. Empa le bitso la ga ke Phoka Moloi. Ke moga wa Ntate Moloi le mme mma Phoka. Ke setlolo sa Ntate Moholo Matsemela le nkgono mma Moloi. Hle wa tswa le kgolokwe. Ntate Phoka mmino wa hao o tsebahala haholo. Jwale ka re hlalosetsa hore na o qadile bonono bo ba ho bina nene. Tsela eo ke qadile mo sebetsa ka yona. Ke mekgwa e mengata empa ho bua wa raba potso ya hao maru ka 1982 ene la ke za araba bo Ntate Apollo ke batho ba bangata ba baholo be ne ke hlahla bona ke nna ke kopiditse tlasa mosebetsi wa bona ya mmawo. Jwale ho tloha ka nako eo ho fihlela ha jwale o so o entse matlapa a makae? Ke na le album tse 43. Jwale o konjetse he ntate wa ka wa iqapela dipina tse mme o tsepamisitse maikutlo a hao ho eng hoba e ka re wa qoqa ke moqoqo? Dipina ke iqapela ke diqapa ka ntho tse tsala mohlala a se le kgale motsotsinyana e fetile mona batho ba ne ba bathabetsa ba baka bangata ke pina ba ne ba lwana ke ba shebile mahlong a ka ke pina mmaruna e le hore ke qapa pina ka diketsahalo. Jwale ho tloha nako e seng o sebeditse ho fihlela ha jwale ke bona hore o santsane o bolokile setso sa Sesotho o santsane o bolokile le puo. E ka ba molaetsa wa hao batjheng e ka ba ofeng le hore le bosikong ba hao re ka hopola Ntate Phoka ka mantswe a feng? Bana ba banyane ba ntseng ba hola ke ba kgothaletsa hore ba kene sekolo wa tseba hobane hona le tsela e rona re hotseng ka yona e fapaneng le bona ba holang ka yona hana ba ha ba utlwa ba ithuta lefatshe le potlakile le batla motho a butseng ka hloho mme o kena sekolo go ithuta nngwe pedi tharo jwale o tlo tseba hore ha o le kopa mosebetsi o kopa mosebetsi o na le puo e o e tsebang e bang ke yona e re anelang puo ke ene nngwe fela Senyesemane ke jwa ke a uetsa bako ke le buila ho lo hle Ntate Phoka ke le bohela le tsebo e o song o e jetse ya bonono haholo holo le boqhetseke jwale ke tlotla ke re ke le buila ho lo fela mo kana mpolokela wena thank you mama.